بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гӀодоргӀанал гӀадамазе хӀарамаб бугин абулеб бакӀалде щун тун, лъикӀал тӀадегӀанал чагӀазе цебе лъураб жоялдасан жодоца кваназе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, карагьатаб бугин абун, жинда гъоркь тӀамураб жоялда вачун кваназеги, гьединго кванараб хьибилалда вукӀа, квегӀаб хьибилалда вукӀа вегун кваназе, жиб добе-гьанибе босулеб кванай жо хутӀун мугь гӀадинаб, пихъ гӀадинаб, гьеб кваназе карагьатаб букӀунарин абун, вегун вукӀа хьибилалда яги цо жоялда вачун вукӀа, амма вахъун чӀун кваназе карагьатаб гьечӀин абун, нехеца цӀалана, гьединго вахъун чӀун хин рекъезеги рекъараб гьечӀин абун, гьединго нехеца цӀалана кӀиябго кверги, кӀалги, кванда цебеги хадубги чуризе суннатаб бугин абун, кванда хадуб Къул гьуваллагьу ахӀадги, Лиилафи Къурайш цӀализеги суннатаб бугин абун, гьединго нехеца цӀалана хех гьабун чӀахӀияб лукъмаби кваназе хӀарамаб бугин абун, гӀемераб тӀагӀам жинца кваназе букӀине, гьединго жев гурев тӀагӀамалдаса махӀрум гьавизеги букӀине, ай чӀого хутӀизавизеги вукӀине, гьединан чӀахӀиял лукъмаби хех гьабун кваназе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьоболасе бегьуларин абун, гьарун вачӀарав чиясе тӀагӀам кьезе, гьединго кетуялъеги тӀагӀам кьезе, гъов жив гьоболлъухъе ахӀарав чиясул разилъи букӀин жинда лъараб мехалъни хутӀун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гьоболлъухъе ахӀулев чиясе карагьатаб бугин абун, гьалбазул цояв багьа тӀадегӀанал тӀагӀамаздалъун жинца хасавизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم للأراذل أكل ما قدم للأماثل». ХӀарамаб бугила гӀодоргӀаназе, жодоца кваназе, лъикӀал тӀадегӀанал чагӀазе цебе лъураб тӀагӀамалдасан кваназе хӀарамаб бугила. ولو تناول ضيف إناء طعام فانكسر منه ضمنه كما بحثه الزركشي، لأنه في يده في حكم العارية. Гьоболлъухъе вачӀарав чияс тӀагӀамалъул посуда босанани, цинги гъов гьоболлъухъе вачӀарав чиясухъа доб тӀагӀамалъул посуда беканани, гъов гьоболас гъоб посуда бецӀилила, гьединан бецӀилин абун, Заркаши абулев гӀалимчияс бахӀс гьабураб гӀадинанила. Щай гъос гъоб бецӀизе кколебин абунани, гъоб посуда гьоболасухъа бекараб, щайгурелъул гъосул кодоб гъоб посудайила, игӀаралъе, ай, доб хӀалтӀизабизе босараб жоялъул хӀукмуялда букӀунила. Дица мадугьаласухъа щиб букӀаниги жо хӀалтӀизабизе босанани, гъоб дихъа хвананани, гъоб бецӀизе кколеб гӀадинан, гьединго гьаб посудаги тӀагӀам жаниб букӀараб, гьоболасухъе игӀаралъе, ай хӀалтӀизабизе кьураб жо гӀадинаб жо кколила. Гьелъие гӀоло, гъосул кодоб гъоб посуда бекананани, гъос гъоб бецӀизе кколин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويجوز للإنسان أخذ من نحو طعام صديقه مع ظن رضا مالكه بذلك. Инсанасе бегьулила тӀагӀамалда рехьаралдасан жинца босизе, жиндир гьудуласул тӀагӀамалдасан, жинда ракӀалтӀад бергьигун цадахъ гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьан гъос, ай жинца босиялда рази вукӀуневлъи, ракӀалтӀад бергьанани, гъов жиндир гьудуласул тӀагӀамалда рехьаралдасан босизе бегьулила. Дида ракӀалтӀад бергьанани, дир гьудуласул тӀагӀам босизе рази вукӀунин абун, гьеб мехалъ дие гъоб тӀагӀам босизе бегьулила. ويختلف بقدر المأخوذ وجنسه وبحال المضيف. Гъов рази вукӀин гъов тӀагӀамалъул бетӀергьан, гъос тӀагӀам босиялда гьеб батӀа-батӀаяб букӀунила, гъоб босулеб тӀагӀамалъул къадарги долъул тайпаги, жинца гьоболлъи гьабулев дов гьудуласул хӀалги батӀа-батӀаяб букӀиналъул къадаралдалъун. Нехеца абунаха, жиндир гьудуласул разилъи букӀин ракӀал тӀад беранани, жинца тӀагӀамалда рехьараб босизе, гъов жиндир гьудуласул тӀагӀамалда рехьараб босизе инсанасе беволин абун. Гьанже гъоб разияв вукӀин гъов жиндир гьудул гъов кванажуялъул бетӀергьан, гъоб жиб батӀа-батӀаяб букӀунила, гъоб босулеб тӀагӀамалъул къадар халабунги, долъул тайпа халабунги, жинца гьоболлъи гьабулев дов гьудуласул хӀал халабунги, бечедавищ дов вугев яги мискинавищ вугев гъов абун, гьеб халабун батӀа-батӀаяб букӀунила гъов рази вукӀин ракӀал тӀад бергьин. ومع ذلك ينبغي له مراعاة نصفة أصحابه، فلا يأخذ إلا ما يخصه أو يرضون به عن طيب نفس لا عن حياء. Нехеца рехсараб жогун цадахъила, ай дов гьоболлъухъе жинца ахӀарав чиясул разилъи букӀин ракӀал тӀад бергьин букӀингун цадахъила. Нехеца абунаха, ракӀал тӀад бергьанани гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьан разияв вукӀин гъос тӀагӀам босиялда, гьеб мехалъ жиндир гьудуласул тӀагӀамалда рехьараб босизе бевулин абун, гьединан букӀингун цадахъила, рекъолела гъосие, жинца жиндир гьалмагъзабазда гьоркьоб гӀадлу гьаби, ай барщахъ гьаби цӀунизе, цингийила жинца босиларила гъоб тӀагӀамалдасан жиндие хасаб тӀагӀамалдасан горонани, жодода цебе лъураб тӀагӀамалдасан, жинда хасаб тӀагӀамалдасан гьеб къадар горонани гъос босиларила, яги гъол жиндир гьалмагъзаби ас босулеб тӀагӀамалда ракӀ разиго рази рукӀин лъалеб гьеб къадар горонани гъос босиларила тӀагӀамалдасан, нечон рази рукӀун горила, нечон рази рукӀунел ругонани, гьеб мехалъ гъосие гъоб тӀагӀамалдасан босизе хӀарамаб бугила. Ай, дунги дир гьалмагъзабигун цадахъ гьоболлъухъе ахӀун рукӀана цо чияс. Гъол дир гьалмагъзаби нечон рази руго дица цо хасаб тӀагӀам босизе. Гьеб мехалъ дие хӀарамаб бугила дица гъоб босизе. وكذا يقال في قران نحو تمرتين. Гьединго абулила, кӀиго чамасдак цо лукъмаялда данде абиялъул хӀакъалъулъги, ай цадахъ кӀиго чамасдак кванаялъул хӀакъалъулъги гьедин абулила, ай дир гьудул гьалмагъасул тӀагӀамалдасан дица гъоб кӀиго чамасдак цадахъ босун кваналеб бугонани, досул разилъи букӀин дир ракӀал тӀад бергьин халабулила, гьединго дир гьалмагъзабазда гьоркьоб барщахъи цӀуниги халабулила, ракӀ разиго гъол рази рукӀин халабулила, дица гъоб кӀиго чамасдак цадахъ кванаялда. أما عند الشك في الرضا فيحرم الأخذ كالتطفل ما لم يعم كأن فتح الباب ليدخل من شاء. Амма ав щаклъигун цадахъин абунани, гъоб тӀагӀамалъул бетӀергьан рази вукӀиналда жинца гъоб тӀагӀам босизе, дун щакдарулев вугонани дир гьудул гьалмагъасул тӀагӀам босизе рази вугищ дов гьечӀищ абун, гьеб мехалъ дие гъоб босизе хӀарамаб бугила. Бетахъе ахӀичӀогун, бетахъе вачӀине хӀарамаб букӀунеб гӀадинан, гъо бетадул бетӀергьан рази вукӀин лъараб мехалъ нухутӀун. Амма гъос, ай бетадул бетӀергьанас, гӀам гьабичӀеб мехалъ нухутӀунила, гъос нуцӀа рагьулеб буго бокьарал рачӀайин абун. Гьеб мехалъ хӀарамаб букӀунарила ахӀичӀонаниги вачӀине. Гьединан гьечӀебгӀан заманаялъ рази вукӀин лъалебги гьечӀонани, гъо бетадул бетӀергьан, гъове ахӀичӀогун вачӀине хӀарамаб букӀунеб гӀадинан, гьединго жиндир гьудул гьалмагъасул тӀагӀам босизеги хӀарамаб букӀунила, Гъов рази вукӀиналда щакдарулев вугонани, рази вугодай гьечӀодайин абун щакдарулев вугонани, гьеб мехалъ гъосул тӀагӀамалда рехьараб босизе хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда них нахърихьинеги, гьелда рекъон них хьвадизеги. Аллагьас хӀарамаб жо хӀарамаблъунги, хӀалалаб жоги хӀалалаблъунги бихьизабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.